Gracias por continuar con nosotros en la mañana de este jueves 27 de junio. Y para empezar, quiero agradecer a Narda Mejía, que en efecto me dice que sí tenemos la misma hora que en La Paz, Bolivia. Qué Yo lo bien. sabía, pero Es para bueno tener estar la seguro, y confirmación. gracias a Narda por la confirmación. Sí. Ana Mitila, en el día de ayer, después de 2 semanas de haber estado hospitalizada, después de que fue hallada, abandonada, Sí. con golpes, fracturas y heridas, Karina Ramos finalmente fue dada de alta del hospital Rafael Calventi, allá en Los Alcarrizos. Hay que recordar, esta mujer, como ya les decía, estuvo 4 días, 3 días abandonada en una cañada, porque ahí un agresor, un hombre, la golpeó, le fracturó varios huesos, le hizo heridas con una daga y la dejó como moribunda. Él pensó que la había dejado muerta. Ella sobrevivió, ahí la vemos, y finalmente es dada de alta después de estas 2 semanas. Sí, esa historia es increíble. Bueno, una de las tantas historias de violencia de género en República Técnicamente Dominicana. esto se puede, y supongo que el agresor será procesado no por intento, no por agresión, debería de ser procesado por intento de homicidio. Recordemos Claro. que él ya está detenido. Se y llama en Eduardo medidas, Antonio Guerra claro, García. cumple Sí. prisión preventiva en este momento, en algún momento será procesado ya judicialmente, ella se tendrá que querellar, en este momento pues obviamente no lo ha hecho, ella la recogieron literalmente moribunda en la cañada y ha permanecido hospitalizada, y ven, sonriente, que bueno, que sobrevivió, que además ella es madre de 2 niñas. Esto fue una historia conmovedora, pero además de lo que nos habla de la brutalidad a la que estamos llegando en el país. Ana, vamos a escuchar lo que Ana Karina Ramos dijo al salir del hospital. Yo siempre he sido una niña de fe y ahí yo no estaba sola, yo tenía 3 ángeles. No le podía ver la cara porque la luz era tan iluminada que tenía en el rostro que no podía verle la cara, pero le veía las manos y las batas blancas y él se me acercó. Parece que él me dio algo en la bebida para poder aprovecharse, pero gracias a Dios por todo estamos vivos. Espero que se haga justicia porque primeramente la mujer, ¿cómo le digo? La mujer es una prenda valiosa que nunca a mí me dio hambre, nunca me dio frío, nunca me dio sueño, nada. Wow, Ezequiel, a veces uno piensa que ser mujer, ser niña, ser una adolescente en República Dominicana es un peligro, es una amenaza cuando uno ve este caso, por ejemplo, de Ana Karina Ramos, sobreviviente. Eso es lo que uno piensa, porque ¿cómo se justifica que este señor Antonio Guerra García, su presunto agresor, le haya hecho lo que le hizo? La dejó tirada ahí como por muerta. Que además no hay justificación para nada. Durante varios días, porque bueno, finalmente ya la recogieron de ahí prácticamente inconsciente y se la llevaron al hospital, la prensa, y haciendo lo hicieron saber las autoridades en su momento, pensábamos que este hombre había sido su pareja. Y dice que no lo conocía. Simplemente en algún momento estaba ya en un colmado. Ella cree que este señor la drogó, le dio algo, le puso algo en la bebida que ella se estaba tomando y la drogó posiblemente para violarla, y cuando ella reaccionó, despertó, ella estaba tirada, golpeada, herida, ensangrentada en esa cañada. Es una barbaridad, no tenemos idea de cómo alguien puede cometer una atrocidad de esta manera, pero hay que recordar que en lo que va del año, tenemos un semestre, ya van más de 20 víctimas mortales de feminicidios en el país. Es un problema que tenemos presente, que hacemos en realidad muy poco para evitarlo, y que finalmente las autoridades nos lo dicen. Bueno, sí es un problema, lo reconocemos, es un problema incluso cultural en el país y no tenemos cómo solucionarlo. Sí. Se toman medidas, se establecen Sí. instituciones de ayuda a las mujeres para prevenir, pero en realidad hay mucha violencia. Hay mucha violencia y apenas tenemos políticas públicas, y las poquitas políticas públicas que teníamos, por ejemplo, en el Ministerio de Educación, que teníamos una resolución para tratar de hacer entender qué es la equidad de género,
y cómo desmontar toda esa violencia, toda esa agresividad, pues de un plumazo el ministro de Educación eso lo desapareció. Y ahora, recientemente, el ministro de Salud, porque estaban dando un taller dirigido a concientizar, a tratar también de desmontar la violencia con que se crían a nuestros hijos varones, a nuestros hijos, a nuestros nietos, porque eso empieza desde la misma cuna con los roles asignados de género. Pues también los prohibió y lastimosamente con el aplauso de la querida primera dama. Qué pena, es para atrás como el cangrejo que vamos en materia de derechos, en materia de educación, para que podamos superar como sociedad todas estas tragedias. Ana, y ya que mencionas la igualdad, en donde no se ve mucha igualdad es con nuestras autoridades, porque acaba de cumplirse ya 2 meses desde el cambio de administración en los ayuntamientos, y ayer nos enteramos, porque así lo hizo saber la Cámara de Cuentas, que ya difundió su plataforma para que podamos verificar quiénes son los funcionarios de los ayuntamientos que ya rindieron su obligatoria declaración de bienes, su declaración patrimonial. Y resulta que solamente 1 de cada 5 de los alcaldes ha presentado su declaración jurada, es decir, solamente el 20%. Estamos hablando de alcaldes, mientras que en cuanto a los vicealcaldes, solo 17 de los 158 han presentado esa declaración jurada. Y con respecto a los regidores, apenas el 10% lo ha hecho. Lo curioso es que si fuera en el gobierno central, por ejemplo, el Poder Ejecutivo podría tomar la decisión de retenerles el salario a algún funcionario público que forme parte del gobierno central, del Poder Ejecutivo. En el caso de las alcaldías, no, porque el alcalde no va a decir reténganme mi salario, por supuesto, ¿no? Vamos a escuchar lo que nos comentaron. Bueno, no tenemos reacciones de ese tema en este momento, pero a mí sí me parece cuestionable que los funcionarios que finalmente gastaron mucho dinero en sus campañas electorales, ya tuvieron 2 semanas y es un requisito que tienen que cumplir, presentar su declaración de bienes antes de asumir las funciones, debieron de haber contratado ya a un contador para que le hiciera esa declaración y presentarla. Bueno, este tema la prensa no puede soltarlo porque de alguna manera hay que obligar a esos funcionarios que se sientan presionados por sus votantes, por la prensa, cuestionado. El tema es que no se sienten presionados porque no tienen sanciones. A diferencia, sí, como te decía Ana, a diferencia de los funcionarios del gobierno central, a quien el Poder Ejecutivo, el Ministerio de Administración Pública, sí puede decir, reténgales el salario porque no ha presentado su declaración de bienes, como ya ha ocurrido en alguna ocasión. En el caso de los ayuntamientos, no, tendría que ser el propio alcalde. Por ejemplo, en el caso de la alcaldesa Carolina Mejía de la capital, que sí presentó su declaración de bienes, quizás ella pudiera decir, bueno, retengan el salario a los miembros del cabildo. No lo sé, tendríamos que verificar si la ley lo permite. O con la Federación de Municipios. Bueno, la FEDOMU es una ONG que tenemos entendido actúa en este caso como asesor, y tenemos entendido que el propio Kelvin Cruz, el presidente de FEDOMU, y el FEDOMU como tal ha estado asesorando a los alcaldes para que presenten esas declaraciones de bienes. Sí, en el caso de la Liga Municipal, que es la que distribuye los recursos, yo no sé si podría generar algún tipo de presión para que cumplan con la ley. Si hay voluntad política, se podría buscarle la vuelta a eso para obligar a esos alcaldes y vicealcaldes a que cumplan con la ley. Y qué pena que, por ejemplo, aquí en el Gran Santo Domingo, un alcalde de Santo Domingo Este, uno de los más grandes, señores, pues Dio Astacio ha hecho caso a lo que manda la ley. Qué pena, qué decepción con Dio Astacio, señores. Ni porque es pastor. ¿Qué te parece? No, y tengo entendido bueno, es que te iba a comentar algo, porque creo que sí la presentó. Sí la presentó. No aparecía en el listado, pero después recibimos un comunicado
diciendo que sí la había presentado. Ojalá que sea así, ojalá que sea así. No haberme equivocado. Si lo presentó, así como... bueno, nos están diciendo que sí, que la presentó, pero tardíamente. Y ojalá que los que faltan, señores, apuren el paso que estamos esperando. Claro, y no que apuren o no apuren el paso, Ana, es un requisito y lo tienen que hacer. Y lo ideal es que lo hagan de manera honesta, que no inflen cifras, que no contraten a una oficina de abogados deshonesta o de contadores deshonestos. Y si nos metiéramos en el Congreso a averiguar quiénes han rendido cuenta, bueno, los que se van también tienen que rendir cuenta, así como los que llegan. Claro, y otro de los temas que ha generado mucha polémica, Ana, es la aprobación al vapor sin lectura del Código Penal en el Senado. De hecho, ni siquiera estaba originalmente en la agenda. Es un proyecto de ley que presentó el senador por La Vega, lo recordamos hace algún tiempo a Ramón Rogelio Henao, presentó ese proyecto de Código Penal que no incluye la despenalización del aborto en ninguna de las 3 causales, que ya se ha debatido tanto, y en el día martes el Senado simplemente la reintrodujo y dijo el presidente del Senado, bueno, como ya la conocemos, pues pase, la aprobamos en primera lectura sin leerla para que le enviemos a una comisión de estudio que luego nos rindan su informe. El llamado Código Penal, Rogelio Henao, una lindura, señores. La corrupción perime. ¡Ay, qué maravilla, qué maravilla! La corrupción perime. O sea, felices los legisladores, los funcionarios públicos, todo, o sea, pueden robar sin ningún apuro. Sin apuro, claro. Y, no va a pasar nada. La impunidad consagrada. Tribunales militares para ellos. Qué bien. Una distinción entre militares y civiles. Amplio. Señores, bueno, o sea, el asunto no es las 3 causales, el asunto es todos los regalos. Yo creo que es el concepto general de justicia, ¿no? El concepto general de lo que es delito, y parece que ese código tiene algunos problemas, algunos retrocesos. La oposición, por supuesto, ya dijo que, bueno, el problema en este momento es que el PRM, Ramón Rogelio Henao es un aliado del PRM, tiene mayoría absoluta en el Congreso. En la próxima legislatura que comienza el 16 de agosto no solamente tiene la mayoría absoluta, tiene la mayoría calificada para hacer lo que le dé la antoje. Así que, pues bueno, ayer ya hubo bastantes debates en el Congreso, mucha oposición, y sobre ese tema vamos a seguir hablando en